Мадӕлон ӕвзаг ахуыр кӕнын хъӕуы сабибонтӕй фӕстӕмӕ. Ахӕм нысанимӕ арӕзт ӕрцыд сӕрмагонд ахуыргӕнӕн программӕ ӕмӕ дзы пайда кӕныны фадат ис компьютерты ӕмӕ дзыппыдаргӕ телефонты руаджы. Социалон проект «Мадӕлон ӕвзаджы презентаци» уыд гуманитарон ӕмӕ социалон иртӕстыты институты ӕвзагиртасӕг Андрей Шогрены 220 азы юбилейы кадӕн. Ахуыргонд стыр ӕвӕрӕн бахаста ирон ӕвзаджы рӕзтмӕ. Проект арӕзт ӕрцыд Цӕгат Ирыстоны ӕхсӕнадон организаци «Наука ӕмӕ инновацитӕн ӕххуысы ассоциацийы хъӕппӕрисӕй. Ахуыргӕнӕн программӕ конд у уырыссаг, ирон ӕмӕ англисаг ӕвзӕгтыл скъолайы агъоммӕ стӕй райдиан кълӕсты кары сывӕллӕттӕн. Хӕслӕвӕрдтӕ дихгонд цӕуынц ӕртӕ къордыл, баст сты алыхуызон темӕтимӕ. Так ӕркастӕн сӕ хъуыддӕгтӕм, ӕркастӕн ацы презентацимӕ, уӕд мӕ зӕрдӕ барухс и. Уый тыххӕй мӕ кӕд абон ахӕм энтузиасттӕ ис, кӕд абон ахӕм ӕрыгон сывӕллӕттӕ, ӕрыгон адӕм ахӕм хъуыддӕгтыл архайынц, уӕд ирон ӕвзаг дӕр размӕ цӕудзӕн. Хъуыды кӕнын хъӕуы ууыл, ӕмӕ ныхӕстӕ куыд сбӕттой иумӕ, куыд бабӕттой иумӕ сывӕллӕттӕ, стут дзурын куыд райдайой. Ӕмӕ уыцы ныхӕстӕ афтӕ фӕйнӕ иугай куы нӕ уой, фӕлӕ дзӕбӕх мӕнӕ хӕдзары дӕр, уынджы дӕр, скъолайы дӕр дзурын сӕ бон куыд уа, ахӕм программӕтӕ кӕнын хъӕуы. Мӕнмӕ гӕсгӕ, афтӕ лӕппутӕм ӕркастӕн, ӕмӕ уыдонӕн сӕ бон суыдзӕн.